КӀентий, ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Вай, иншааллахӀ, МогӀастане ду. Хьонке веана. О, лаьмнашкара хӀума гайта луур дара-кх суна. Дийнахь Дала хаза кхоьллина хӀума ю хӀара. Дела, адам редко кхочу-кх, наб кхетта Ӏуьллуш йолча тӀе. Нийят ду-кх Дала мукъ лахь шуна хӀара гайта. БисмиллахӀ. Хьуьйла хьагӀерта са доттагӀа ву. БисмиллахӀиррахьманиррахьим. МашааллахӀ. Гойтур ю-кх шуна хьажа. Яла! Суна тӀе а эдара, ас хьала а айбина. Бекъар. Кхерийла. Ай, машааллахӀ. Хьажа, хьовсийша, хӀокху беркате. Чанана-м яха миска бекъар, машааллахӀ. Хьажа, хьовсийша кхаьрга. МашааллахӀ, машааллахӀ. Кхуза юха мегар дац, нана. ТӀекхоссийла суна. ДӀавата кхиа. ХӀокхуза лоцуш ю со пекъар. ХӀо, я шазан шуна гайтагахь тӀевеанера. Кхин кхо метте юха вара. Деча. Ши экхо хьаяккха езаш ю аша. Дика кӀелхьарвела кхунах. МашааллахӀ, машааллахӀ. Мел хаза ю хӀара. Иштта ду-кх шуна, вежарий. Ломахь ларлуш хила. Цхьа минот елахь. Оцу чано дӀахьу со. ДӀавада-м цуьнах кхуьур вацара. ДӀавада гӀоьртара со, кхин воккха ца хилча. ДӀа дуьхьал ваьлла. Цо хьаькхначул чӀогӀа дуьхьал мо ма хьаькхна. Пекъар цхьа чу ма яхай. Салам-маршалла ду-кх шуьга массаьрга. Дала Ӏалаш ворта массо а бусалба стаг, массо а вочу нах.